Шумцахес. Акачулха недязиковая система классификация элчи дор до ала цахасу وين شنت المعنى قيت قيت دولة أق إذا تعبوا الشارم ليتراتورة متاح يوخ كلاسي ديوغ ترش أق دقلي تعلي تارح بالغليوش أق شون بقى شيء سيخ شيء دقلي تعلي دقلي تارح يدوخش gramatici klas water شون إذا قاش متسخيته هون أشي وو بو تبو نحبو بوش الشي gramatici قايتم تسعن كلاسن بوش هنشي شو تشوكو الجروب يوش تسرش إيجو وو قونا وو قونا غير بو أشي مثلا هون от грамматический класс шаберш разные معنى دور شخلقش وين لا أحصلها قون خوي شيء كان بو أولوي تعهم من أولش ما دو سيش شمت نو وإستسقيا قون خ وو ألو إذا تعهم من أولش ما دو ألج نيس برو سيستم نيس مخرر يورها قيت مي مخرر مجمد أرسلانا ور أول أوليرش грамматический, говорим, грамматический класс, и қиет мигрера, от грамматической группы чутош шел, цершле аланш, мухдалах где-то общий знаменатель, он цан грамматический, говорим, чутош шел, идентификация. На основе одного грамматического показателя, церга цанандол, где-то какой-то показатель в них общий существует. Но, несмотря на то, что мы его не можем осознать пока, аксуна сенса идею нохчимет эзнише олшан элчи нохчимет дешишсан диек үше ака нохчимет деш эзш хелер олодевет суна нохчимет эзште нохчимет дешиш хунde хиетм бол хиетмие معنى دقوا دور حما أولش دور أزنش معنى دوتش خلص ديز معنى لوتش يعني شو معنى هذا شو نوتن سيمتيش سمسل شو ديش خلق شو هذا معنى دوت أزن درس لنا مو أو لا مدة بس من يستسل شو تيمو بريدة إذا بق برزينه شون شين لرش خشت سأزنش بمدة بالخلق أزنش شون دل سأزنش شو معنى دعوش شو تقاش هوندا وي قامل легче حلوش мадат. Мы не смысл берем, мы сначала ушами слышим, а война легче дешнш хазиш цахол, футцахол. Материальной форме аз диекер акустический образ волцы. Из-за вой легче халас диешду чувствуешь ощущение وين ليرش از خز ديشلو از نمو عمل دشينا شو قالش دش شدو لم حرك شو ما عنده ده ويكرتو بوح بيشي بي وين شو قالش ما عنده از شدو ما عنده деш шду. Он сначала, прежде чем сказать, что он говорит слово значимое или смысловое, мы сначала должны своим умом или мозгом понять, определить. Он смыслово имеет значение и не имеет. Поэтому и так шола из-за грамматической, говорим, классический, астицелер, что во штенд во начи, от до во ю во от ди дешо. От и унш надеха до во ю альчим грамматический указатель, а на видеться. Но я удадахчи ди элпо, ди озо белгодахчи и класс.